Sikataken bujur, kataken bujur man Tuhan bas erpagi-pagi enda ipembedaken kita lema mejuah-juah. Jadi, sipuji Ia arah doa paginta, ope kita ertoto ipandu anak kekelengen kami Esri. Silakan kami, nakku. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupandangki atengku man bandu. Kukataken bujur ermekah ukurku. I bas kalak kan perkuah atendu, butang bas peratendu bas geluhku. Bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Kupuji Kam, Tuhan Dibatangku, alu rende kupuji gelarNdu. Biakna ukurku ibahanNdu, Tuhan, bas ngaloken keleng ateNdu, Tuhan. Butang bas peratendu bas geluhku. Bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Mari, sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan, reh kami ngataken bujur man bandu, bas perkuah ras pe lias atendu, enggo ka kami ipengasupndu pekeke daging kula kami i bas jam erpagi-pagi enda alu mejuah-juah. I ja Tuhan, ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami. Ate kami mpenangkih puji-pujin kami, janah pe ngurati kerna katandu arah doa pagi kami enda. Maka Tuhan, sampatindu kami kerina Tuhan, i bas nikapken pusuh ras pe ukur kami, lako guna ndengkehken kerna kata Tuhan. Gelahna katandu enda pe banci ipakeken kami jadi ciken ras pe tendang man kami, bas kami ndalanken wari lepas wari kami, terlebih-lebih i bas wari si sendah. Ertoto kami man kerina si nikapken Zoom enda, emkap pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana, si nikapken puji-pujin kami, emkap anak kekelengenndu anak kami Esri Sinurat, bage pe si nikapken jadwal si ertugas i bas doa pagi, emkap pertua kami Nande Yosa. Pasu-pasundu kerina anak-anakndu enda Tuhan, pasu-pasundu pelayanenna, pasu-pasundu usaha pendahin si enggo percayakenndu man bana, bage pe perkuliahen anak kekelengen anak kami Esri. Endesken kami anakndu enda keteluna ku bas tan Tuhan, maka Tuhan tetap njayam kegeluhenna ras pe mbereken keriahen ukur katawar paksa pe man bana ras pe seisi jabuna. Maka Tuhan, banci dalanina kerina ras pedahikenna kerina alu keriahen ukur datkena kemalemen ate si rehna bas Kam nari saja. Terlebih-lebih man diaken emeritus kami, diaken Nande Jesaya Sembiring. I ja i bas ia ngenehken katandu bas erpagi-pagi enda, Kam tetap si ngerana arah ia. Kam ka tetap si mbereken kengasupen man kami nikapken pusuh ras ukur kami guna ngaloken katandu enda. Gelahna kai pe si ibelasken diaken emeritus kami pe Tuhan, Ajarindu kami, maka ngasup kami ngangkaisa, pakeken kami bas wari lepas wari kami, terlebih bas wari si sendah. Man kami kerina si la ngangka pulung bas jum doa pagi kami enda Tuhan, Kam tetap si mereken kesempaten ras pe si nuruh ukurna, gelah nari ras kami pulung bas jum doa pagi kami enda. Man kami kerina si enggo pulung, pasu-pasundu kami kerina. Bujur Bapa, endesken kami me doa pagi kami enda mulai pemenana nari kari seh ka pendungina, Tuhan tetap nemani ras pe masu-masu kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami man bandu. Amin. Ope denga si endesken man Diaken Emeritus ta guna ngenahken kata Dibata, sipuji ka lebe Tuhan, ipandu anak kekelengen kami Esri, persilahken kami nako. Kata ni Dibata sekel e perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka si ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, kataNdu si tuhu-tuhu ras pasu-pasuNdu. Persilahken kami man kam, Diaken Emeritus kami. Mari ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda iberekenNdu denga kesempaten man kami, guna banci kami ndengkehken kataNdu, rende muji gelarNdu si badia. Tuhan Dibata, kesempaten enda labo idat kami bage-bage saja, tapi Tuhan erkiteken keleng kal ateNdu man kami kerinana. Tuhan, iogeken kami kataNdu si badia, jenari Bapa, bahanlah maka kataNdu enda banci nggeluh i bas pusuh peraten kami. Alemi kami bas salah lepak kami. I bas gelarNdu reh kami ertoto. Amin. Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan Dibata. Sentabi kal aku seling enda bas aku jam 11 berngi ku ndai, ndai denga kuoge bahwa aku si ertugas. Jadi, jam 11 berngi erbinai labo teroge aku, ndai denga 4.30 kuoge, e maka sentabi kuogeken jenda i bas buku renungan Manna Sorgawi. Amsal 4 ayat 23. Kuan-kuanen 4 ayat 23. Manjar-anjar kam rukur, sabap perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. Temana jenda, siapakah Anda di hadapannya? Beberapa hari yang lalu, saya bermimpi tentang pengangkatan orang percaya. Di dalam mimpi itu, beberapa orang menantikan apakah mereka akan diangkat atau tidak. Termasuk saya yang menanti dengan hati berdetak keras. Di dalam mimpi itu, pikiran saya tertuju pada seorang teman yang saya pastikan sudah diangkat. Seorang teman yang punya hati yang tulus dan yang selalu berhati-hati dalam menjaga sikap dan perbuatannya, agar tidak menyakiti hati Tuhan. Tak lama kemudian saya terbangun. Saya bertanya-tanya, mengapa dalam mimpi itu pikiran saya tidak terarah kepada orang-orang yang hebat dalam pelayanan sebagai orang yang pasti terangkat? Mengapa justru muncul ingatan akan teman saya ini, seorang yang biasa, namun yang saya yakini memiliki hati emas di hadapan Tuhan? Memang ini hanyalah sebuah mimpi, tapi mimpi ini meninggalkan kesan kuat buat saya bahwa hati manusialah yang Tuhan cari pada waktu kedatangannya. Seberapa hebatnya tampilan luar kita sebagai orang percaya tidaklah menjadi jaminan jika tidak disertai dengan hebatnya tampilan hati kita di hadapan Tuhan. Banyak orang pintar memoles bagian luar yang dapat dilihat oleh manusia. Namun, siapakah yang mampu menjaga hati dalam segala kewaspadaan di hadapan Tuhan? Hati yang selalu diuji dengan kebenaran firman Tuhan akan menjauhkan kita dari memiliki hati yang dolak-dalik dari dan menyimpan borok-borok kehidupan yang kita sembunyikan. Kepandaian dan kecakapan kita di dalam menjaga hati haruslah menjadi prioritas utama di dalam kehidupan kita sebagai orang percaya. Bagaimana caranya? Paulus memberikan kunci untuk memelihara hati dan pikiran kita di dalam Kristus. Ia menuliskan, "Semua orang benar, semua yang mulia, semua yang adil, semua yang suci, semua yang manis, semua yang sedap didengar, semua yang disebut kebajikan dan patut dipuji, pikirkanlah semua itu." Artinya, sibuklah dengan perkara-perkara di atas, maka tidak akan ada lagi tempat bagi segala noda dan kenajisan. Hari kedatangan Tuhan adalah dahsyat dan mengerikan, karena setiap hati akan terkonfrontasi dengan kekudusan Tuhan. Yesaya gemetar di hadapan Tuhan dan berkata, "Celakalah aku, aku binasa, sebab aku ini seorang yang najis bibir, namun mataku melihat Sang Raja." Daniel jatuh tertelungkup ketika Tuhan mengutus Gabriel untuk berbicara kepadanya. Johanes di Pulau Patmos jatuh tersungkur seperti orang mati ketika Tuhan berdiri di hadapannya. Siapakah yang mampu berdiri di hadapannya? Bahkan ke-24 tua-tua jatuh tersungkur dan melemparkan mahkota mereka di hadapan takhta Tuhan dan berseru, "Engkau layak menerima puji-pujian dan hormat dan kuasa." Ingatlah bahwa hanya satu yang Tuhan cari pada waktu kedatangannya, yaitu sebuah hati yang sederhana yang kita jaga dalam kewaspadaan dan dalam kekudusan dan kebenarannya. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ioge kami kata Dibata i bas Kuan-kuanen 4 ayat 23. Jenari Tuhan enggo ibegiken kami, maka Kam ndarami perukuren kami, Kam si ndarami hati kami yang tulus, yang rendah hati. Tuhan Dibata, maka kataNdu enda banci ipakeken kami, enda pasu-pasundu, Bapa, gelah banci jadi ciken man kami. Gelah bas kami ndalani wari-wari kami, perukuren kami pe sentudu bagi sura-surandu saja. I bas gelarNdu reh kami ertoto nembah man baNdu. Amin. Bujur. Bujur man diaken emeritusta, si enggo ngenahken kata Dibata man banta i bas wari erpagi-pagi enda. I ja gelahna kita manjar-anjar ukur, gelahna arah si banci mabai kita bas kegeluhenta, bas kata Dibata, arah kita manjar-anjar ukur, banci me sipakeken kata Tuhan alu mehuli, gelah datken kita kegeluhen si mejuah-juah ras pe datken kita kedamen. Bujur kakak emeritus, Tuhan si masu-masu pelayananndu ras pe seisi jabundu. Amin. Kai ateta si man doa sapatkenta, mari sibelasken man diaken emeritus. Lit denga si man baban bas doa syafaat, mari sibelasken man diaken emeritusta. Anakta ndai, Mak, di. Oh, tanggal 18. Peran. Francis, kakak diaken. Oke. Pasu-pasu ras pestana ndai ya, Mak. Jujur. Lanai buka kap lit si man totonken, Kak, bahan si umum saja ras pe kesehatan kerina ngawan perpulungenta GBKP Tambun. Sada, sada, Kak Emeritus. Iya. Nyonya Ari sangana irawat di rumah sakit Hermina GW, adi la aku salah. La berkembang janinna nina. Bujur. Oke. Ope denga kita masuk ke doa syafaat, sipenangki ka puji-pujinta, ipandu anak kakanta Esri, persilahkan kami, nakku. Persilahkan kami man kam, diaken kami, diaken emeritus kami. Mari ras kita ertoto. Alu tutus ras meteruk ukur kami kerina, Bapa, ngadap man bandu. Nehken pertoton kami, erkiteken melala kal, Bapa, perbeben-perbeben si nihadapi kami. E maka man bandu ngenca iserahken kami, Tuhan. Sebab Kam ngasup nehken jalan keluar man kami kerina. Tuhan Dibata, ertoto kami, serahken kami man bandu kerina perpulungen GBKP Tambun enda, Bapa. Amin pe kami la sidahen, ndoh, sirang, amin pe berbeda-beda kerina pendahin kami, Tuhan Dibata, pasu-pasundu kerina perpulungen GBKP Tambun enda, Tuhan. Kam, Tuhan, si masu-masu arah pendahin kami sekalak-sekalak. Tek kami, Bapa, arah pendahin kami pe si enggo ititipkenndu man kami kerinana. Ngasup kami rusur ngataken bujur man bandu, janah pe tambah-tambahindu kesehaten man kami kerina perpulungenndu GBKP Tambun enda, Tuhan. Gelah tetap ergiah-giah i bas perukuren kami guna muji gelarndu si badia. Tuhan Dibata, piga-piga anakndu i tengah-tengah perpulungen kami lit i bas keadaan kurang sehat, janah pe i bas i bas situasi si nihadapina bas paksa genduari enda kerna proses penyembuhen. E maka diaken kami nande Diki, senina turang kami nande Oscar, naras kami, naras Bapa Aldo. Tuhan Dibata si masu-masu anakndu enda kerina, kerina si enggo ipersiapken dokter guna proses penyembuhan anakndu enda kerinana serahken kami man bandu. Labo lit gegeh kami, Bapa, tapi bagin kami e maka notoken anak-anakndu enda kerinana. E maka semangat anak-anakndu enda kerina pasu-pasundu, Tuhan. Gelah alu bage kerina proses si idalanken dokter banci erdalan alu mehuli. Bage pe anak-anakndu si enggo ndekah sakit. Tuhan Dibata, anakndu ba nande Ina Kacaribu, nande Teza, Bangun, ba anak kami Deva, Devi, Oki, turang senina kami Bapa Torong, Tuhan. Enggo ndekah kal enda anakndu enda i bas keadaan sakit. Enggo ka ndekah kal itotoken kami man bandu, Bapa. Tapi amin pe seh paksa genduari, toto kami lenga ijawabndu. Tapi tek denga kami man bandu. Tetap kami erpengarapen man bandu, Bapa. Maka bas waktundu pagi, sehat anak-anakndu enda kerinana. Jenari Tuhan, bas keriahen ukurna, ipujina gelarndu si badia. Ertoto kami kerna anakndu Nyonya Ari Surbakti, sangana irawat i Rumah Sakit Greenwich. Tuhan Dibata, i bas situasi si nihadapina kerna kandungenna si la berkembang, bagem idat kami berita. I bas si enda, Bapa, teh kami kal Kam, itandai kami kal Kam, maka i bas Kam la lit si metahat. E maka pasu-pasundu anakndu enda, Nyonya Ari ras Ari, gelah tetap sabar, tetap erpengendes man bandu, erpengarapen man bandu. Jenari bas perawaten dokter, enda pe serahken kami man bandu, gelah kerina banci mehuli jadina. Bage ka pe Tuhan, serahken kami man bandu kerna acara adat anak kami Fran Ginting, bage pe pemasu-masun i bas tanggal 18 enda, Tuhan, enda pe Bapa, la terligen matandu natap man kedua belah pihak orang tua, bage pe ras kade-kade kerinana, banci Tuhan ermeriah ukur i bas ndalanken kerinana si enggo isikapken i bas tugas-tugas kerina selaku anak beru, enda pe Tuhan banci kerina erdalan alu mehuli. Kam ka si masu-masu pertua kami, pertua Nande Anton, sehat mejuah-juah ia, gelah alu bage Bapa, banci i bas wari hana pagi, ia pe meriah ukurna, sebab sehat ras mejuah-juah ia erkiteken Kam, Tuhan si masu-masusa. Tuhan Dibata, bage pe endesken kami man bandu kerna panitia si enggo ipilihndu i tengah-tengah gereja GBKP Tambun enda, kerna panitia janji iman, panitia pembangunan, panitia pembangunan sejarah, o Tuhan, panitia Natal, kerina panitia enda serahken kami man bandu, gelah banci Tuhan idalankenna sue ras keputusenna, sue ras hasil rapatna, raduken kami kerina perpulungen, terlebih-lebih Bapa, janji iman kami si seh paksa genduari, melala denga kami enda si langa isehken kami, ipatuhi kami janji kami man bandu. Enda pe Tuhan, Kam Tuhan si masu-masusa kami kerina, gelah banci Bapa, kai si enggo ijanjiken kami man bandu, banci Tuhan isehken kami. Kam Tuhan si masu-masu kerina pendahin kami, gelah arah si e Tuhan, banci kerina idungi kami kerna janji iman kami man bandu. Tuhan Dibata, bage pe serahken kami man bandu anak kami, Jessica Beru Sinulingga. Tuhan, Kam si masu-masu kata Dibata si ialokenna i bas ia erkebaktin bas wari Minggu, ntah pe kata Dibata si iogeken orang tua man bana, gelah alu bage Bapa, anakndu Jessica enda banci ersada arih kerina ras orang tua, bapa ras nande, bage pe ras agi-agina kerinana. Gelah ia lebih dewasa i bas dagingna enggo mbelin Tuhan. Tuhan Dibata, pasu-pasundu anak kami Jessica. Bage ka pe Tuhan, man kami kerina si pulung i bas link Zoom enda. Kam Tuhan si nambah-nambahi kesehatan man kami kerina, gelah alu bage Bapa, katawari paksa pe kami enda banci ersikap i bas ngikuti dahi-dahin i tengah-tengah gerejandu. Tuhan Dibata, enda me pertoton kami, isehken kami man bandu Tuhan. Labo peraten kami, tapi peratenndulah jadi. Reh kami ertoto, erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Bujur ninta man Tuhan, bujur ka man banta kerina, bas jam doanta enggo dung. Mari sidahiken dahinta bas wari si sendah, sipindo gegeh man Tuhan, Tuhan si nampati kita, selamat beraktivitas. Tuhan si masu-masu. Bujur. Amin.